Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Улон интыосты выльдонъя фонд юрттэмен 200 пала коркаосты тупатъялозы. Быдэстоно ужъёс пӧлы пыртэмын электро, газ но ву сётӥсь сӧзнэтъёс. Ужъёс кутскизы ни Можга карын. «Земский доктор» программая Алнаш ёрос эмъяськонние 13 егит ӧнерчиос вуизы. Матысь дыре программа воштӥськыны быгатоз, Кун Дума удмурт парламентлэсь ӵектоссэ кулэен лыдъяз ке. Кинолэн арезлы сӥзьыса Шаркан ёросысь Порос школаын адӟытон дасязы. Пиналъёс тодматскыны быгато 30-40 ар талэсь азьло школаын кутӥськем кино возьматъян тӥрлыкен. Коркаосты выльдонъя фонд юрттэмен Удмуртиын туэ 200 пала коркаосты тупатъялозы. Липет сяна, быдэсак тупатӥсько электро, газ но ву сётӥсь сӧзнэтъёс. Ужъёс кутскизы ни Можга карын. Светлана Чистякова но та юртын мукет улӥсьёс лэсьтӥсь-выльдӥсьёсты уно аръёс витизы. 85 аресъем юртлэн липетэз борддоръёслэсь вазьгес вужмиз. Интыен-интыен зор лымы пыӵаны ӧдъяз. Туэ можгаослэн кема витем малпанзы быдэсмиз. Лэсьтӥськисьёс липетэз выльдӥзы. Она у нас, как говорится, днём если залезешь, как звёздочки была. Вся она. Крыша, да, она. Крышу вообще-то вот так вот смотришь, очень хорошо сделали. Но мы пока ещё, вот дожди вот начнутся, тогда ощутим. Сейчас ничего не скажем. Юртъёсты тупатонъя программа лэсьтӥськисьёслы но умоен берытскиз. Берло дыре ужзы соослэн кулэсмиз, но фонд улсын ужан понна трос воштӥськонъёсты пыртоно луиз, шуо ужбергатӥсьёс. Калыкез судъёстӥ ветлонлэсь, коньдон дыр ыштонлэсь утён понна фонд соос азьын куронъёссэ паськытатӥз. Уксё вань, ужаськом, ваньмыз, как бы, вань, кызьы шуом, заказчикен, как бы, согласование ӵемгес мед луоз. Заказчикен согласовывать если кариськом ке, то уж мынэ. Липетэз лэсьтэмын, водопровод, вуэз да канализациез лэсьтэмын, али электрикен документъёс дасясько. Туннэ таӵе ик тупатон ужъёс вань ёросъёсын мыно, ӝоген соос Ижкарын но кутскозы. Туэ фондэн висъям коньдон чотын 200 пала юртъёс выльдэмын луозы. Липет сяна, быдэсак тупатӥсько электро, газ но ву сётӥсь сӧзнэтъёс. Огъя та ужъёслы 600 миллион манет висъямын луоз. Роман Вагинов, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арлы быдэ тулыс спасательёс 10-лэсь ятыр вуэ усем муртлы юрттэт сётоно луо. Чорыгасьёс чакласькытэк кые вылэ пото. Ӧнерчиос ало ини чорыганы яратӥсьёсты йӧ шуна. Поисково-спасательной службаысь ӧнерчиос йӧ вылын чорыгасьёсты ало йӧ шуна, уката ик матысь нуналъёсы куазез эскерисьёс зор верало. Туэ йӧ азьвыл аръёсылэсь кык поллы векчигес. Али Ижтыметысь вузэ но пичиен лэзьяло ини, ву тудӟонлы дасяло. Со ужъёсты ӧз быдэстэ ке, 250 корка ву улэ шедьыны быгатоз, нош со сюрслэсь ятыр адями. Озьы луыны быгатоз шӧдтэк шорысь сыӵе учыр луиз ке. Али ваньмыз сак эскериськыса возиське, чакласькыса. Ӧнерчиос компьютер пыр югдурез чакланы дышизы ини. Урмон висёнлэсь вакцина нош вуоз Удмуртие. Ог вить ар федерация сое элькунмылы ӧз висъялля ни вал. 200 сюрс дозаез ёросъёслы люкылэмын ни, ватсаса вуоз на эшшо 63 сюрс доза. Куазь шунытгес кариськиз ке, вакцина тырон ужъёс азьланьтӥськозы. Вакцина пуктылозы гурт пудо-животлы. Кылем арын 37 сюрс пуноослы урмонлэсь прививка лэземын вал. Сомындагес ик кочышъёслы. Озьы ик лудъёсы потон азьын пуктылозы скалъёслы но. Пусъём на, вакцинация гуртоос понна дунтэк ортчытӥське. Та нуналъёсы шаерысьтымы ветеринаръёс урмон висёнэн нюръяськон ужрадъёс улсын калык пӧлын валэктон уж нуо. Элькунысьтымы ветуправлениысь ӧнерчиос оскыто: 2016-тӥ ар пумын урмон висён кык поллы кулэсмыны кулэ. «Земский доктор» программа воштӥськыны быгатоз. Удмурт парламент ӵектонъёс дасяз, сое Кун Думае келялозы. Одӥгез воштӥськон миллион манетэз уже кутонэн герӟаськемын. Со уксёлы одно ик улонни басьтоно луоз. Интыезъя но курон чурытатэмын: улон инты ёросын луыны кулэ. Таӵе ӵектон федерал программая юрттэт басьтэм ӧнерчиосты гуртъёсты выжы лэзьытоз. Вить ар ортчем бере ӵапак та дырлы ужан огкыл кутӥське, каръёсы берытскыны мылкыдзы уз ӝутскы. Программа кутэм дырысен Алнаш ёрос эмъяськонние 13 егит ӧнерчиос вуизы. Больницалэн кивалтӥсьёсыз осконэн уло: контрактсы йылпумъяськем бере бадӟым люкетэ соос пӧлысь доразы ик кылёзы. Тӥни эмъясьлэн кабинетаз висисьёс туж шер асьсэды гань-гань возё. Тани Пичи Оли но школае мынон азяз пензия эскеронлэсь гинэ но кышказ. Леонид Кабышев таӵе шугъяськонъёслы дышем кадь луиз ни. Егит ӧнерчи Алнаш ёрос больницае мийым сӥзьыл вуиз. Малы нимысьтыз татчы лыктэмзэ уг ваты. Вон озьы миллион понна лыкто, мон тани тоже миллион понна лыктӥ, ужасько. Федерал программае та быдӟа коньдонэз сётысалзы ке, малпаськысал на, шуэ егит эмчи. Кин тодэ, кытчы улон сюресэз гожысал вить ар ортчыса но, контрактэз йылпумъяськем бере. Но ёрос администрация эмчиез чылкак думиз, нош пияш ӧз пумитъяськы. Тани Алнаш администрация сётӥз мыным музъем, табере со музъеме мон пуктӥсько корка, пукто. Вот и кыре татчы ужам. Ярам, федерал программа борды эшшо кыӵе ке ватсаса юрттэт вань ке. Со зэм но ӧнерчиез ёросэ выжы лэзьытэм. Уго удмурт парламентын пусъё: тросэз егитъёс гуртъёсын улон юрт басьтыны уг ик малпало, квартираоссы кылдо каръёсын. Нош кин ке улон инты сярысь вунэтэ, федерал юрттэтэн автомашина, улонын кутӥськись техника басьтэ. Соин депутатъёс чурыт воштонъёсын потыны малпало. Соос кутэмын луизы ке, миллионэн улон инты гинэ басьтыны луоз. Со сяна, коньдонэз чаклалозы эм вузъёсты йылпумъям егитъёслы гинэ. Выпускник имеет право сделать это только в сентябре, когда он имеет уже и диплом, и он готов ехать на село. Поэтому, если мы внесём такую поправку, мы будем говорить конкретно о молодых специалистах, которые на 5 лет уедут на село и приобретут там жильё. Алнаш эмъяськонниын туннэ нуналлы 13 егит ӧнерчиоссы. Кыкез сяна, ваньзы та ёросысь ик. Тросэз соос асьме районысь ик, Алнаш районысь. Соос басьтылӥзы ни квартира асьме районэ. Мон малпасько, что со лыктэм врачъёсмы милям тросэз кылёз асьме доры ик. И давление будӥз. Нормально? Инесса Коршунова эмъяськонниын 11-тӥ арысен, контрактэз мийым йылпумъяськиз. Та дыр куспын бызиз, нылпиосыз вордӥськизы, корка ӝутыны кутскизы. Соин кытчы ке палэнэ кошкон сярысь малпаназ но ӧвӧл. Но федерал программае воштонъёс пыртон пумысен вера: бырйыны луонлык сётоно. Кин но со, может быть, басьтэ дыр городэ но квартира, да ведь? Ми но басьтӥм, комната но басьтӥм, городэ басьтӥм, и басьтӥмы квартира но, кытын татчы басьтӥмы, малы ке шуоно, будущее ведь есть. Есть, нылпиос будо, кошкозы дышетскыны, соин ик озьы малпаса. Удмурт парламентлэн ӵектонъёсыз эскериськозы Кун Думаын. Депутатъёс оско, соос кутэмын луизы ке, гуртъёсы кылись ӧнерчиослэн лыдзы йылоз. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, 30 процентэз егит ӧнерчиос али выльысь каръёсы берытско. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ӝож ивортонмы. Улонысь кошкиз милям эшмы, шаерысьтымы тодмо журналист Андрей Демидов. Телерадиокомпаниямы со ужаны лыктӥз 2003-тӥ арын, «Мынам Удмуртие» радио кылдэм бере. Отын корреспондент луыса тыршиз, озьы ивортонъёс лэсьтылӥз «Мынам Удмуртие» телеканаллы но сайтлы. Андрей Демидов йыг-йыг зэмос воргорон вал, ужез яратӥсь, эшъёссэ гажась, семьяез сярысь сюлмаськись. Элькунысьтымы журналистъёс но сое дунъяллязы капчи мылкыдыз, шуныт вазиськыны быгатэмез, ас ужзэ ӟеч тодэм-валамез понна. Уно аръёс ӵоже парламент корреспондент вал, солэн ужъёсыз пыр улосчиосмы шаермылэн улэм-вылэменыз тодматскылӥзы. Азьланезлы сайкытэсь малпанъёсын улӥз. 20-тӥ тулыспалэ солы 51 арес тырмиз вал. Мур кайгуремез вераськом чыжы-выжыосызлы но матысь адямиосызлы. Андрей Демидовен люкиськон ужрад ортчоз ӵуказе Ижкарысь Александро-Невской соборын 11 час 30 минутысен. Тӥ учкиськоды элькунысь иворъёсты. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртын ужа «Родники» музей. Одӥг люкетэз школалэн, гуртлэн историезлы сӥземын, мукетыз гуртысьтызы потэм писательёслы: Василий Широбоковлы, Алевтина Аникиналы но Егор Загребинлы. Кылем арын пӧсьтолэзе улонысь кошкиз Егор Загребин. Ӵем вуылӥз со Мукши школае. Буш киын ӧз, кузьымъёсын. Милемлы Егор Егорович Загребин котьку но, юбилеяз но лыктэ ке, озьы но лыктэ ке пумиськыны, котьку но книгаоссэ кузьмалляз. Солэн творчествоез сярысь ми гожъяськом исследовательской ужъёс, пӧртэм конкурсъёсын принимать кариськом участие, пыриськиськом, шуиськом удмурт сямен. Некоторые вещи. Нош таяз радэ кузьымъёсын лыктӥз мукшъёс доры дано писательлэн пиез, тодосчи, Россиысь культура удысысь сӥё-дано ужась Алексей Загребин. Музейлы кузьмаз атаезлэсь книгаоссэ но куд-ог арбериоссэ, удостоверениоссэ, дипломъёссэ учкизы. Пиналъёс но музейез кылдытӥсьёс понна соос дуно экспонатъёс луозы. Уката ик татын ваньмыз ас киосынызы люкамын, лэсьтэмын. Солэн произведениосыз котьку милям сюлэмъёсамы улозы, гурт калык но, ӵош дышетскем эшъёсыз но уло пе сяй. Соин ик малпаськом, вордӥськем нуналаз одно ик пумиськыломы и Василий Григорьевич Широбоковлы сямен ик мемориальной пул усьтомы. Кинолэн арезлы сӥзьыса, Шаркан ёросысь Порос школаын адӟытон дасязы. Пиналъёс тодматскыны быгато 30-40 ар талэсь азьло школаын кутӥськем кино возьматъян тӥрлыкен. Дышетскисьёслы со арбериос секыт но кема выроно кадь пото. Мар верало дышетӥсьёссы таяз возьматонамы. Тани та фильм вашкала вуж. Цветной ӧвӧл на, поттэмын 1976-тӥ арын. Куатетӥ классын океанъёс. Иван Кондратьев Шаркан ёросысь Порос школаын географиен дышетӥз. Пиналъёслы валэктэ, кызьы со урокъёсаз кинофильмъёс возьматъяз. 30-40 ар талэсь азьло кино возьматон дышетон удысын туж паськыт кутӥськиз. Фильм, типа, нимыз кинолэн, кыӵе кино, кыӵе темалы со. И вот заказать каркод но ведь, одӥг банка кариськом ке, ведра быдӟа со банка вал луэ. Вань музъем люкетъёсъя, океанъёсъя киноос вал. Вань темая муж вал, почти вань темаен вал. Туж трос географиен, историен вал. И биологиен. Уноезлэн дышетӥсьёслэн вал нимысьтыз удостоверенизы, сое кино возьматъянъя курсъёс ортчем бере сётылӥзы. Мар уд вера туала улон сярысь, котькуд нылпи капчиен быгатэ котьма сярысь кино учкыны. Компьютер вань, флешкаен вайкод но, ваньмыз тани проекторъёс сыло. Отын проекторъёсын 5 минут ӵоже можно ӝуатыны ваньзэ. Со быдэс урок но можно учкыны одӥг флешкаен. Туж лякыт, умой. Таиз вуж аппаратура, секыт но урод, качествоеныз но дыр мукет урод вал. 30 ар талэсь азьло дышетӥсьёс школа аппаратураен туж капчиен ужаллязы. Перемена ӵоже ваньзэ дасяса вуттылӥзы. Галина Добрякова соку лаборантка вал. Кино возьматъян солэн ужез. Кызьы кулэ, дышетӥсез ваньзэ валэктӥз. Мыным со валэктӥз, тани тыре кнопкаез, номыр но исано ӧвӧл, тани кнопкаез зӥбкод, штораз усьтӥсько, пытсасько, тазэс тылэ ӝуатӥськод, тылэ ӝуат ке, кысэ. Кино-то возьматӥськом вал ук лабораториысен, отӥ укноос пичи гинэ милям вань, отӥ возьматӥськом вал. И киноаппаратэз но кысын но ӝуатын но, да, кнопкаен гинэ луэ вал. Вуж киноаппаратура пиналъёслы туж тунсыко потӥз. Матысь дыре ини ваньзэ тупатъяса пуктылӥзы ке, проводъёсын герӟазы ке, укноосысь сьӧд шторкаос 30-40 ар талэсь азьло кадь пытсаськозы. Та кнопкаосты зӥбылозы но, экран вылэ потоз уроклэсь темазэ валэктӥсь вуж кинофильм. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Татарстан Элькунысь Бавлы ёросын удмурт лулчеберетлы сӥзем нуналъёс ортчозы. Шутэтскон нуналэ Орстамак черкогуртэ «Шунды» огазеяськонысь егитъёс вуылозы. Ужрад улсын чакламын туала удмурт лулчеберетэн, вашкала кырӟан-эктонъёсын тодматон, адӟытон радъян, егит удмурт кизилиос концерт пуктозы но эктон ӝыт ортчытозы. Та выллем пумиськонъёс пӧртэм улосъёсысь удмурт диаспораос дорын ортчылӥзы ни. Башкортостанэ но Пермь улосэ Удмурт Элькунысь «Камсьӧр удмуртъёс» огазеяськонысь азьветлӥсьёс вуылӥзы. «Шундыос» Марий Элэ но Татарстанысь Кукмор ёросэ потазы. Котькуд пумиськон палэнын улӥсь удмуртъёсын кусыпъёсты юнматонлы сӥземын. Чакласькомы со интыосын, кытчы ветлӥмы, егитъёсты зуркатыны, но кыӵе ке но нимысьтыз ёзэт но кылдытыны. «Шунды» ёзэт, тани, кылсярысь, Кукмор ёросын таӵе пумиськон бере али соослэн егитъёссы чаклало, малпало нимысьтыз егитъёслы сыӵе ёзэт кылдытыны. Тани туннэ ваньмыз. Иворъёсын сюжетмы выльысь эфире потоз вордӥськонэ ӵукна. Ӟеч луэ.